السماء تنزل عن قول ونية بأستاب من كل داء ونور دليل لعلم عند جاني وخيرات فيا ربي متني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي هب لي آية وهب علما وحكمة وللرزق يا رزاق كل مسهل وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل ثم صحابته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Kita lanjutaken ngaji tafsir surah Yasin mu'alif Syekh Hamamizadah. Saniki halaman nomor 3. Kelanjutannya ayat ala siratim mustaqim. Saniki ayat ala siratin mustaqim. Ala siratin ing atase dalan mustaqimin kang jejeg. Al muradu utawi kang den karepake minas sirati saking lafal asirat. Dinul Islami iku agama Islam. Artine Kanjeng Nabi Muhammad niku ala siratin mustaqim. Kanjeng Nabi Muhammad niku berada dan membawa agama Islam sesuai kalian risalah ingkang dipun aturaken Allah dhateng Kanjeng Nabi. Yakni ngersakno Allah ya Muhammaduhu Muhammad. Innaka setuhune sira Muhammad laminal mursalin iku nyekti setengah saking wong kang dipun utus dening Gusti Allah. Wa dinuka utawi agama sira Muhammad dinul haqqi iku agama kang bener wal islami lan agama kang Islam. Wal kufaru utawi pira-pira wong kafir ala dinin batilin iku ing atase agama kang batil. Dadi niki negasaken ayat niki bahwa Kanjeng Nabi niku berada pada jalur yang benar, pada jalur yang lurus,
pada jalan yang benar inggih menika agama Islam. Artinya Gusti Allah menghendaki dengan nida dengan panggilan ya Muhammad innaka laminal mursalin. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad, engkau pasti termasuk utusan Allah. Sedangkan agama yang kau bawa adalah agama yang benar, yaitu agama Islam. Dan orang-orang kafir itu berada dalam agama kebatilan. Jadi surah Yasin ini kan diawali kalian qasam, diawali kalian sumpah. Beberapa kali pernyataan saking Allah yang ditujukan kepada Nabi Muhammad niku menggunakan kata qasam dan menggunakan kata taukid untuk menegaskan pernyataan Allah tentang kebenaran risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Fa in qila mongko lamun diucapake aksamallahu wasupoto Allahu sapa Gusti Allah bi anna Muhammadan kelawan sunni Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam minal mursalina iku setengah saking wong kang dipun utus dening Gusti Allah. Fa in kana mongko lamun ana hadzal qasamu apa iki sumpah lil kufari iku kedhe wong kafir bi ayyusaddiku kelawan yen to benerake sapa kufar bi anna Muhammadan kelawan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad alaihissalam laminal mursalina iku nyekti setengah saking wong kang dipun utus dening Gusti Allah fahum mongko utawi kufar la yusaddiquna iku padha ora benerake sapa kufar. Wa ing kana lan lamun ana apa qasam sumpah Gusti Allah surat niki nggih ten surat Yasin niki lil muslimina ikut kedue wong Islam kabeh bi ayyusaddiqu kelawan supaya benerake sapa muslimin anna Muhammadan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad laminal mursalina iku nyekti ngasaking wong kang dipun utus dening Gusti Allah fahum mongko utawi muslimin yusaddiqunahu iku benerake sapa muslimin hu ing Kanjeng Nabi bila qasamin kelawan tanpa sumpah. Fama mongko utawi apa faidatul qasami iku faidahe qasam niki kan wonten pernyataan ngeten Allah di awal surah Yasin niki Allah bersumpah Yasin niku kan demi Yasin. Niku pernyataan sumpah saking Gusti Allah. Pernyataan yang menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad itu termasuk utusan Allah. Lajeng wonten sebuah pernyataan ngeten. Kalau saja sumpah Allah itu ditujukan kepada orang-orang kafir Quraisy, agar orang-orang kafir itu meyakini dan mengimani serta membenarkan bahwa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Sesungguhnya sekalipun surah niki diawali kalian sumpah, mereka orang-orang kafir niku tetap mboten mengimani, mboten meyakini bahwa Kanjeng Nabi Muhammad niku adalah utusan Allah. Berikutnya, pernyataan berikutnya, kalau saja sumpah Allah niki ditujukan kepada orang-orang muslim sedunia, agar mereka membenarkan dan meyakini serta mengimani bahwa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah, maka sebenarnya umat Islam itu tetap membenarkan dan meyakini bahwa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah sekalipun tanpa sumpah. Sekalipun tanpa sumpah. Oleh karena itu pertanyaan berikutnya adalah manfaatnya sumpah dan surat niki apa sumpah Gusti Allah niku. Fama faidatul qasam.
apa manfaate faedahe sumpah Gusti Allah wonten awal surah Yasin iki. Kalaupun sumpah itu ditujukan orang kafir pun tetap tidak mau mengimani Nabi Muhammad. Sekalipun diawali dengan sumpah. Kalau saja sumpah Allah itu ditujukan kepada orang-orang muslim, maka sesungguhnya orang muslim itu pasti mengimani Kanjeng Nabi Muhammad sebagai Rasulullah, sekalipun umpama ayat ini, surat ini tanpa diawali dengan sumpah. Maka pertanyaan berikutnya adalah, oleh karena itu apa sebenarnya manfaat sumpah di awal surat niki? Ujiba mongko den jawab bi annallaha kelawan setuhune Gusti Allah Ta'ala aroda iku ngarepake sapa Gusti Allah ayu akida iku naukiti sapa Allah kalamahu ing dawe Allah lil munkirina kedue wong kang padha ingkar. Fal qasamu mongko utawi sumpah nauun iku salah tunggali jenis minat takkiti saking taukid. Falidzalika mongko krana mungkun-mungkun nauun minat taukid samallahu supoto sapa Gusti Allah Ta'ala bihi kelawan kosam lil hujjati krana gawe hujjah, krana gawe dalil. Dadi niki manfaate sumpahe Gusti Allah. Allah ingkang bersumpah di awal surah Yasin niki niku manfaate sesuai kalian jawabane Gusti Allah. Allah kepengin menegaskan tentang dawe Gusti Allah bagi orang-orang yang ingkar datang dawe Gusti Allah. Maka kosam atawin sumpah Gusti Allah di awal surat niki niku merupakan salah satu jenis dari taukidul hujjah, taukidul kalam, taukidu kalamillah. Sehingga Gusti Allah bersumpah dengan di awal surah Yasin niki sebagai bentuk dalil kebenaran apa yang dikatakan oleh Allah. Tapi menawi kula sampean kabeh berhadapan kali tiyang sing sejak awal niku sampun mboten percaya niku pancen repot. Barang sing disampaikan niku bener pun kapan atine niku mboten kebuka, atine niku tesih tertutup, maka selama itu kebenaran, maka kebenaran niku mboten saged dipun trima karena hatinya masih belum bisa menerima. Maka kula sampean kabeh niki kena apa setiap saat niku perlu ndonga supados kula sampean kabeh niku selalu mendapat hidayah karena hati niku molak-malik. Percaya niku mboten gampil. Percaya terhadap sebuah kebenaran niku mboten gampil. Kapan tiyang niku mboten angsal hidayah. Mangkane kula lan panjenengan kabeh niki selalu mau surat Fatihah. Soale ten surat Fatihah niku wonten ihdinas siratal mustaqim niku penting. Tiang sing mboten nate maca surah Fatihah, maka hatinya bisa jadi hatinya hati gelap, hati tertutup. Maka ketika kebenaran itu pun datang kepadanya, maka dia tetap tidak mau menerima kebenaran. Dikandani kaya apa wae wong niku kapan atine ketutup niku mboten saged mbuka. Pun ayat berikutnya Tanzilal Azizir Rahim. Ayat berikutipun. Tanzila utawi niki kan diwaca Tanzilal Azizir Rahim. Quran niku diturunaken dhateng Zat kang Maha Menang, Ar-Rahimi kang Maha belas kasih. Fa in quri'a mongko lamun diwaca binasbi kelawan nasab tanzila, lamun diwaca tanzil niku kelawan tanzila nasab, yakunu nasbuhu mongko ana apa nasabe lafal tanzila bil fi'lil mahdhufi kelawan fi'il ingkang kang den buang. Niki dalam warna bacaan niki saged diwaca Tanzilal Azizir Rahim, saged diwaca Tanzilul Azizir Rahim, tapi dengan maksud yang berbeda-beda.
kapan diwaca Tanzilal Azizir Rahim niku menunjukkan bahwa yang menasabkan tanzilan niku wonten fi'il ingkang den buang fatakdiruhu mongko utawi takdire al fi'lil mahdhuf niku ikra tanzilal azizi. Kalau dibaca tanzilan niku berarti menyimpan fi'il yang terbuang, menawi ditampilkan fi'il niku adalah ikra tanzila al azizi. Iku lafal ikra tanzilal aziz. Ikra maca sira tanzilal azizi ing Quran kang den turunake zat kang moho menang. Ikra maca sira Muhammad tanzilal azizi ing Quran kang den turunake Allah kang moho menang. Yakni ngersakaken Gusti Allah ya Muhammad o Muhammad ikra maca sira Muhammad al-munazzala ing Quran kang den turunake minal azizi saking zat kang maha menang ar-rahimi kang welas asih. Niki maksude tanzilal azizir rahim. Wa in quri'a lamun diwaca apa tanzil birraf'i kelawan rafa tanzilul azizir rahim yakunu ana apa tanzil khabaron iku dadi khabar li mubtada'in mahdhufin kedue mubtada kang den buang fatakdiruhu mongko utawi takdire mubtada ingkang den buang hadzal qur'anu munazzalun alaika biwasitati Jibril alaihi salamu minallah. Artine kapan diwaca tanzilul azizir rahim niku berarti membuang mubtada. Takdire lamun dijelasaken hadzal Qur'anu tanzilul azizir rahim. Hadzal Qur'anu utawi iki Al-Qur'an munazzalun iku den turunake apa Al-Qur'an alaika ing atase sira Muhammad biwasitati Jibril kelawan lantaran malaikat Jibril alaihissalam minallahi saking Gusti Allah al-azizi kang maha menang. Al-azizi niku maknane al-ghalib al-muntakimi minal asi. Jadi al-aziz niku maknane adalah al-ghalib al-muntakimi minal asi. Al-ghalib niku kang menang. Al-muntakimi niku zat kang saged nyiksa minal asi saking wong kang berbuat maksiat. Jadi Allah adalah maha menang. Tidak ada yang bisa mengalahkan Allah. Dan Allah juga tidak akan dikalahkan oleh siapa saja. Karena Allah adalah Al-Ghalib Al-Muntakimi. Ar-Rahimi kang maha welas asih. Maha welas asih danten sinten Allah niku lil mutiina marang wong kang padha manut, maring wong padha taat. Niku adalah welas asih Gusti Allah. Faqra mongko maca sira Muhammad ya Muhammaduhu Muhammad hadzal Qur'ana ing iki Al-Qur'an lil munkirina kedue wong kang padha ingkar. Hatta yasma'u hingga padha ngrungokno sapa al-munkirin kalami ing dawuh-dawuhku. Wa yakhafu lan padha wedi sapa munkirin minni saking ingsun. Wa yaji'u padha nekani sapa munkirin ilal insafi maring agawe kang bener. Niki Allah ndawuhi dhateng Kanjeng Nabi Muhammad Tanzilal Azizir Rahim. Artinya Kanjeng Nabi Muhammad harus membacakan Al-Quran itu kepada orang-orang yang ingkar terhadap risalah kenabian Nabi Muhammad. Agar tiang-tiang sing mungkar niki mendengarkan seluruh firman Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad dan agar mereka takut dengan Allah dan mereka akan menjadi sadar untuk menerima kebenaran. Tugas Kanjeng Nabi Muhammad. Maka di antara tugas Kanjeng Nabi Muhammad niku adalah tablighur risalah.
Tablighur risalah niku mboten pilih-pilih kasih. Artinya ketika berhadapan dengan orang yang kemungkinan banyak orang menolak, Kanjeng Nabi Muhammad mboten melakukan dakwah mboten ngoten. Tapi dakwah Kanjeng Nabi Muhammad niku senajan ditolak oleh orang-orang yang mengingkari, maka dakwah itu bagian dari tugas Kanjeng Nabi Muhammad. Tidak semua orang yang didakwai Kanjeng Nabi niku menerima dakwah Kanjeng Nabi. Karena pada dasarnya dakwah itu bagian dari kewajiban Kanjeng Nabi. Persoalan tiang menerima dakwah Kanjeng Nabi niku sesuai kalian hidayah Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad itu hanya sebatas menjalankan tugas untuk menyampaikan dakwah, untuk menyampaikan ajaran, untuk menyampaikan risalah. Tapi jadinya orang itu bisa menerima risalah atau tidak itu tergantung Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Kanjeng Nabi niku didhawuhi dening Gusti Allah bahwa sampai ketika Abu Thalib pamanipun meninggal dereng sempat mengucapkan syahadat. Keranten wilayah syahadat adalah wilayah hidayah. Wilayah hidayah niku wilayah Gusti Allah, mboten wilayah Kanjeng Nabi. Lalu senajano Kanjeng Nabi niku nangis ketika pamanipun Abu Thalib niku tilar dereng sempat mengucapkan syahadat. Niku Kanjeng Nabi dipun tegur dening Gusti Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Muhammad, seliramu iku gak iso memberikan hidayah marang wong liya. Sesungguhnya yang bisa memberikan hidayah niku hanya Gusti Allah. Mangane kula sampean kabeh monggo selalu berdoa, selalu berlindung dhateng Gusti Allah. Mudah-mudahan kula sampean kabeh niku selalu dalam naungan hidayahipun Gusti Allah. Keluarga kula, anak keturunan kula sampean kabeh mugi-mugi selalu mendapatkan hidayah dari Allah. Tidak mesti bapaknya pinter, anaknya mesti jadi orang baik. Tidak mesti orang ustadz tapi anaknya itu menjadi orang yang pinter ngaji niku kan mboten mesti. Mane kula sampean kabeh niku punya kemampuan hanya berdoa njaluk dhateng Gusti Allah. Tujuannya napa Al-Quran harus dibacakan di hadapan orang-orang, semua orang, baik orang yang ingkar terhadap kerisalah Nabi Muhammad maupun orang yang menerima. Litundhira qauman, litundhira supaya meden-medeni sira Muhammad qauman ing kaum ma ungdhira abauhum kang ora den wedeni sapa bapak-bapake kaum. Dados Kanjeng Nabi ditugasi dening Gusti Allah supaya membacakan Al-Quran di hadapan orang-orang yang mungkirin, orang-orang yang kufur, orang-orang yang ingkar terhadap risalah dan kenabian Kanjeng Nabi. Terus ayat niki agar Kanjeng Nabi Muhammad niku menjalankan indar, memberikan peringatan. Tugas Kanjeng Nabi Muhammad niku adalah basyira wa nadhira. Ketika orang-orang itu taat dan takwa dhateng Gusti Allah, maka orang-orang yang taat itu akan menerima berita gembira, mereka akan mendapat balasan kenikmatan dan surga saking Gusti Allah. Tetapi ketika orang-orang itu tidak mau taat dhateng Gusti Allah, maka disitulah fungsi Kanjeng Nabi itu sebagai nadhira, sebagai pemberi peringatan bagi orang-orang yang kufur, bagi orang-orang yang ingkar. Maka di antara tugas Kanjeng Nabi yang tertera wonten surat Yasin niku, tugasnya Kanjeng Nabi adalah litundhira qauman ma ungdhira abauhum. Agar Kanjeng Nabi memberi peringatan kepada kaum-kaum kufar di mana bapak-bapak mereka itu belum pernah diberi peringatan para nabi sebelumnya. Alamu utawi lam dalam kalimat litundhira taklilun iku dadi taklil. Jadi untuk menunjukkan sebab. Jadi Kanjeng Nabi diperintah
dening Gusti Allah untuk membacakan Al-Qur'an di hadapan orang-orang yang ingkar terhadap kebenaran Al-Qur'an salah Nabi niku agar Kanjeng Nabi memberi peringatan kepada kaum-kaum yang seperti itu, di mana bapak-bapak mereka itu belum pernah menerima peringatan. Alam dalam litundhira niku berfungsi sebagai taklil litanzil. Kila den ocapake fama mongko utawi lafal ma fima undhira ing dalem lafal ma undhira lin nafsi iku nuduhake makna nafi. Ma undhira wonten kalimat niku ada yang memaknai bahwa ma niku bermakna nafi. Artinya menunjukkan makna tidak. Ai lam yundar abauhum. Artinya durung bauhum sapa bapak-bapake kaum al-qraun kang padha par kabeh. Dados ma undhira abauhum niku ada pendapat lain yang mengatakan bahwa ma itu adalah ma nafi. Ma nafi itu adalah ma yang menunjukkan makna tidak. Artinya bapak-bapak mereka, kaum kafir Quraisy yang berhadapan dengan Nabi, maka menurut informasi ayat niki sebelumnya niku dereng menerima nopo peringatan saking para rasul yang mendahulunya. Sebab nopo litatawuli muddatil fatrati krana suwine mangsane fatrah. Fatrah niku masa transisi. Masa transisi antarane nabi pendahulu, nabi sakderenge Kanjeng Nabi Muhammad sampai ndugine Kanjeng Nabi Muhammad ten tanah Arab. Niku dalam jangka waktu yang cukup panjang. Padahal nabi yang diutus sakderenge Nabi Muhammad niku adalah Nabi Isa. Cuman persoalannya Nabi Isa niku mboten hidup di Mekah, mboten hidup di Arab. Mungkin di Palestina gitu. Nabi Isa niku. Artinya perjalanan yang jauh antara Palestina ke Mekah. Maka nenek moyang dari orang-orang kafir Quraisy dalam penjelasan ayat niki berarti dereng pernah menerima peringatan untuk menerima kebenaran dengan kehadiran para rasul. Maka Kanjeng Nabi diperintah oleh Allah agar memberikan peringatan yang dibawa oleh Al-Quran ini untuk orang-orang kafir Quraisy yang sebelumnya bapak-bapak mereka niku dereng pernah menerima peringatan ingkang kados mekaten menika. Mengapa para bapak-bapak mereka dereng pernah menerima peringatan kados peringatan ingkang dipun sampaikan dening Kanjeng Nabi Muhammad? Karena panjangnya jeda waktu antara Nabi dulu dengan kehadiran Nabi Muhammad. Litato wuli muddatil fatrati, karena jeda waktu yang panjang masa transisi antara nabi-nabi yang jauh sebelum Nabi Muhammad. Ada Nabi Isa, maka Nabi Isa tidak tinggal di Makkah. Mungkin Nabi Isa tinggal di Bethlehem, Baitul Lahem, berarti Palestina. Wakila dan ada pendapat lain, ma utawi ma bimakna alladzi. Bimakna alladzi. Ae tegese litungdira supaya meden-medeni sira Muhammad kauman ing kaum alladzi ungdira bihi kang den wedeni bihi kelawan alladzi abauhum sapa bapak-bapake kaum. Kalau maniki bermakna alladzi berarti bapak-bapak
mereka, orang-orang kafir Quraisy, bapak-bapak mereka niku sampun pernah menerima peringatan saking nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Niku kalau ma bermakna alladzi. Tetapi kalau ma bermakna nafi, niku berarti bapak-bapak mereka belum pernah menerima dakwah dari nabi sebelum Nabi Muhammad. Tetapi kapan ma niki bermakna alladzi, maka niki pendapat yang kesekian nggih, pendapat yang kedua, ketika ma niku bermakna alladzi, maka sesungguhnya bapak-bapak mereka telah pernah menerima dakwah yang disampaikan oleh nabi sebelum Nabi Muhammad. Fahum mongko utawi kaum ghafilun iku padha lali kabeh. Anil imani saking iman warusdi lan kabeneran. Yakni ngersakno Gusti Allah ya Muhammad ho Muhammad angzalna nurunake ingsun ilaika maring sira hadzal Qur'an ing iki Al-Qur'an litukhawifa supaya medeni sira bihi kelawan Al-Qur'an al-qauma ing kaum alladzina kang wong akeh lam yukhawafu kang durung pernah den wedeni sapa alladzina. Wal muradu lan utawi kang den karepake minal qaumi saking al qaum kaumu Quraisyin iku kaum Quraisy. Li annahu krana setuhune kaum Quraisy min zamani Ismaila saking awit zamane Nabi Ismail alaihissalam ila zamanika maring zaman sira Muhammad maja'ahum iku ora teka hum ing kaum Quraisy nabiyun sapa nabi walam salun lan sapa wong kang den utus. Li annahum krana setuhune kaum ghafiluna iku padha lali sapa kaum la ya'rifuna kang ora padha weruh sapa kaum dinan ing agama wala syariatan lan ora weruh sapa kaum syariatan ing syariat. Jadi ayat niki njelasaken litung diraka man ma'ung dira abauhum fahum ghafilun. Tugas Kanjeng Nabi Muhammad niku memberi peringatan kepada kaum kufar Quraisy di mana kufar Quraisy itu kalau bermakna nafi itu bapak-bapak mereka belum pernah diberi peringatan oleh Nabi sebelum Nabi Muhammad. Karena terjadi jarak yang panjang waktu antara Nabi Muhammad dengan nabi-nabi sebelumnya yang tinggal di Mekah, yang tinggal di Arab. Mereka lali kaum kufar niku lalai untuk tidak iman dan juga tidak menerima kebenaran. Yang dikehendaki oleh Allah adalah Allah memanggil Nabi Muhammad, wahai Muhammad, kami telah menurunkan Al-Quran kepadamu, agar Al-Quran itu kau pakai untuk memberi peringatan kepada kaum-kaum yang kaum itu belum pernah menerima peringatan. Lajeng yang dimaksud Al-Qaum di sini adalah kaum Quraisy, karena kaum Quraisy niku terjadi ketimpangan waktu yang panjang, jedanya, jaraknya cukup panjang Nabi Muhammad dengan kehadiran Nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya yang datang di Mekah adalah Nabi Ismail alaihissalam. Kehadiran Nabi Ismail sampai datangnya Nabi Muhammad niku belum pernah didatangkan seorang nabi yang tinggal di Makkah, seorang nabi maupun seorang rasul. Oleh karena itu mereka orang-orang kafir Quraisy itu adalah orang yang lalai, orang yang tidak mengerti dan tidak mengetahui tentang agama yang benar, dan juga kaum yang tidak pernah menerima syariat dari Allah Subhanahu wa taala. Niku dalam perjalanan sejarah manusia. Umumnya nabi-nabi niku kan diturunaken ten Bani Israel, Nabi Musa kan ten Israel gitu. Kemudian Nabi Isa ten Baitul Maqdis, Nabi Isa ten
Pundi niku masih dilakson. Lakot hakol yakti teman-teman wajib al-qaulu apa ucapan kan nuduhake siksa ala aksarihim ing atase akeh-akeh kaum Quraisy bahum mongko utawi kaum Quraisy la yu'minuna iku padha ora iman sapa kaum Quraisy. Laqad haqqal qaulu ala aksarihim fahum la yu'minun. Ai tegese wajib kalimatul adzabi apa kalimah kang nuduhake siksa ala aksarihim ing atase akeh-akeh wong kaum Quraisy li annallaha krana setu alima iku ngerti sapa Gusti Allah bi ilmihi kelawan ilmune Gusti Allah al-azali kang bangsa azali anna aksara Quraisyin setuhune akeh-akeh wong Quraisy la yu'minuna iku padha ora iman sapa aksara Quraisyin billahi kelawan Gusti Allah wa risalati Muhammadin lan risalahe Nabi Muhammad alaihi salam. Ka Abi Jahlin rupane kaya Abu Jahal wa Utbata lan Utbah wa Saibata lan Saibah wal Mughirati lan Mughirah wa amsalihim lan sepadane Abu Jahal, Utbah, Saibah, Al-Mughirah. Jadi ayat laqad haqqal qaulu ala aksarihim niku maknane adalah kalimatul adzab niku wajib jatuh kepada orang-orang mayoritas kaum Quraisy. Sebab nopo? Sebab Gusti Allah niku mengetahui dengan ilmunya Allah yang azali bahwa mayoritas orang Quraisy niku mboten bakal beriman dhateng Gusti Allah lan mboten bakal iman dhateng risalahe Kanjeng Nabi Muhammad. Misale tokoh-tokoh kafir Quraisy, misale kados Abu Jahal, Utbah, Saibah, Al-Mughirah, dan orang-orang yang sejenis dengan mereka, niku Allah dengan ilmunya Allah mengetahui bahwa mereka tidak akan bakal beriman dan Gusti Allah. Fal khitabu mongko utawi dawuhe Gusti Allah fi haqqi haulail asqiyai iku ing dalem tumiba maring wong kang padha-padha cilaka kabeh. Litakidil hujjati krana nak ketaken dalil la litolabil imani ora krana nupre iman. Li annallaha krana setuhune Gusti Allah taala alima iku weruh sapa Allah annahum setuhune aksaru Quraisyin laisu iku ora ana sapa aksaru Quraisyin min ahli tauhid iku saking ahli tauhid wal imani lan iman. Ayat niki wau diawali kalian taukid. Lam taukid lajeng sek ditambah qad, double gitu, taukidnya double. Laqad haqqal qaulu ala aksarihim. Lagi-lagi niki untuk apa sebenarnya? Lam taukid dan qad niki yang menunjukkan bahwa betul-betul nggih. Niki ayat niki ditujukan kepada orang-orang yang mayoritas orang kafir Quraisy. Dengan ilmunya Allah, mayoritas orang Quraisy itu tidak akan menjadi orang yang beriman kepada Allah dan tidak akan beriman kepada kerasulan Nabi Muhammad. Tiang-tiang ingkang dipun sebut misalnya kados Abu Jahal, kados Utbah, kados Saibah, kados Al-Mughirah dan orang-orang yang sejenis mereka. Tapi ayat niki diawali kalian lam taukid, lakot. Lam taukid terus ditambah qad niku berarti taukid double.
Niki tujuane Gusti Allah napa? Niki tujuane Gusti Allah niku hanya sebatas meneguhkan tentang dalil. Mboten untuk memperoleh keimanan dari mereka. Bahwa dalil ini menunjukkan bahwa apa yang disampaikan oleh Allah itu adalah benar adanya. Mboten sia-sia, mboten ngapusi. Kalau saja mereka itu tidak iman, maka tidak iman mereka itu sesuai dengan pengetahuan Allah. Kalau saja pernyataan yang diawali dengan lam taukid kalian kata qad, kalian huruf qad, niki sesungguhnya hanya menegaskan dalil, menegaskan kalamullah bahwa pernyataan Allah itu benar. Untuk menegaskan dalil saja, bukan untuk memperoleh keimanan mereka. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tahu bahwa sekalipun mereka itu mendengarkan Al-Quran yang disampaikan oleh Nabi Muhammad, maka sesungguhnya mereka tidak akan memperoleh keimanan dan mereka tidak termasuk orang yang menerima tauhid, tidak akan menerima keimanan. Itu sesuai dengan pengetahuan Allah. Makanya lam taukid dan qad yang mengawali ayat niku semata-mata untuk meneguhkan dalil bahwa dalil ini adalah benar adanya, yang Nabi Muhammad itu menyampaikan ayat itu berasal dari Allah. Inna ja'alna fi a'naqim aghlalan fayailal adqani fahum mukmahun. Saniki ayat berikutnya. Inna setuhune ingsun ja'alna iku ndadekake ingsun fi a'naqihim ing dalem pira-pira gulune kaum aghlalan ing belenggu. Fahia utawi aghlal ilal adqani iku tumeka maring janggut, fahum mongko utawi kaum mukmahun iku didangakake. Lah tiang-tiang sing tiang kafir niku wau, aksaruhum mayoritas orang-orang Quraisy niku adalah orang yang tidak beriman, maka mereka tentu akan menerima siksa dari Allah. Karena Allah adalah Al-Aziz, Allah adalah Maha Menang terhadap orang yang bermaksiat, orang yang akan melawan kepada Allah. Dan sekaligus Allah adalah Ar-Rahim, Allah adalah yang Maha Kasih Sayang kepada orang yang patuh dan taat dan orang yang mau beriman kepada Allah. Begitu kepada orang yang tidak beriman, orang yang tidak mau beriman dan orang tidak mau bertauhid kepada Allah, sekalipun Nabi Muhammad telah menyampaikan Al-Quran itu di hadapan mereka, maka di leher mereka akan diazab oleh Allah dengan cara dibelenggu oleh Allah. Diberi rantai belenggu dan ditarik mulai dari dada sampai ke atas janggutnya, dan mereka akan selalu menengadah ke atas sehingga mereka tidak bisa menundukkan kepalanya. Itu adalah belenggu yang dipasang sebagai azab untuk mereka. Ai tegese rafiuna padha ngangkat sapa hum ing pira-pira sirahe kaum ghaduna kang ngremake sapa kaum absarahum ing pira-pira peningale kaum li anna umudal ghalli karena setuhune cagake belenggu fi unukil maghluli iku ing dalem gulune wong kang den belenggu yadkhulu masuk melbu apa gul tahta dzaqonihi ana nisore janggute maghlul fayamna'uhu mongko nyekap gul
hu ing maghlul khafdha ra'sihi ing dingklukake sirahe. Dadi orang-orang kafir Quraisy niku wau sing boten purun trima keimanan sekalipun Al-Qur'an sampun dibacakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad di hadapan mereka dan sesuai pengetahuan Allah mereka tidak akan beriman, maka orang yang seperti ini tinggal menerima siksa yang telah dipersiapkan oleh Allah. Siksanya apa? Maka siksanya mereka harus ndangak menengadah ke atas. Kemudian mulai dari leher sampai dagunya itu dimasukkan belenggu, ditusukkan melalui janggutnya, ditarik ke atas sehingga kepalanya niku mboten saged dipun tundukaken. Artinya piyambake niku menengadah ke atas, ngadep mendukur terus gara-gara wonten siksa belenggu ingkang dipun sediakaken dening Gusti Allah terhadap tiang-tiang kafir Quraisy ingkang boten purun trima risalah Kanjeng Nabi Muhammad. Wa hadhil ayatu utawi iki ayat ala sabili tamsili iku ing atase dalan tamsil. Tamsil niku nggih bahasa tamsil. Bahasa napa istilah bahasa tamsil? Menggunakan bahasa tamsil artinya memberikan gambaran. Memberikan gambaran. Liman iku keduwe wong layu minu kang ora iman sapa man billahi kelawan Gusti Allah. Wa yatakabbaru lan takabur sapa man biman kanat kelawan wong kanat ana yaduhu apa tangane man ila unukihi maring gulune man. Wa rafa'a lan ngangkat sapa man ra'sahu ing sirahe man ila samai maring langit walam yara lan ora weruh sapa man saean ing suwi-wiji. Ayat niki nuduhaken bahasa tamsil. Bahasa tamsil niku bahasa gambaran tentang orang yang tidak beriman kepada Allah dan orang yang selalu takabur, di mana tangannya niku terikat sampai lehernya niku wonten belenggu. Lajeng piyambake selalu ngangkat kepalanya sebab piyambake mboten saged ndingluk. Piyambake selalu mengangkat kepalanya ke atas ke langit dan piyambake mboten saged ningali sesuatu pun. Artine niki adalah gambaran bagi orang yang menerima siksa. Ladinas dening Gusti Allah tiyang sing mboten iman niku adalah orang yang selalu tidak bisa melihat sebuah kebenaran. Dia tidak bisa melihat sesuatu pun sekalipun sesuatu itu ada di depannya. Artinya pandangan dia itu ditarik oleh Allah agar dia berhadapan dengan matahari. Ketika mata seseorang itu berhadapan dengan matahari, maka sesungguhnya dia tidak akan bisa melihat apa-apa. Karena dia kalah dengan sinar matahari. Itu adalah bahasa tamsil dari orang yang tidak beriman dan bersombong itu. Artinya tiang sing boten iman dateng Gusti Allah niku boten saged melihat kebenaran sekalipun kebenaran niku ada di depan dia. Sekalipun kebenaran ada di depan dia, tapi dia tidak bisa melihat kebenaran. Itu adalah tipe orang yang sombong. Maka definisi sombong niku adalah batarul haqqi wa ghamdun nas alaihi. Sombong niku adalah menolak kebenaran dan dia akan meremehkan orang lain. Bisa jadi kebenaran itu datang dari orang lain, tapi karena dia meremehkan orang lain, maka kebenaran yang dibawa oleh orang lain itu jadinya tidak diterima. Jadi inti dari orang sombong itu adalah batarul haqqi, menolak kebenaran. Niku persis tiang-tiang kafir Quraisy. Senajan Al-Quran niku betul-betul saking Allah, Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah,
tapi karena mereka menganggap bahwa Nabi Muhammad itu bukan siapa-siapa. Sing ten awal-awal wingi dipun jelasaken bahwa Nabi Muhammad itu hanya sekedar anak yatim yang dipelihara oleh Abu Thalib, maka bagi mereka tidak mau menerima kebenaran. Apalagi alasan mereka bahwa Nabi Muhammad tidak pernah belajar di sekolah, Nabi Muhammad tidak pernah berguru kepada seorang guru, maka mereka menolak kalau disuruh beriman kepada Nabi Muhammad. Padahal justru di situ menunjukkan kebenaran Nabi Muhammad tidak pernah belajar di sebuah lembaga pendidikan atau tidak pernah berguru kepada seseorang, maka justru itu menunjukkan kebenaran yang sesungguhnya. Bahwa apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad berasal dari Allah, bukan dari manusia biasa. Maka ketika orang itu tidak mau menerima keimanan dan ketauhidan kepada Allah, maka dalam ayat ini inna ja'alna fi a'naqim aghlalan fayailal atqani mukmahun, maka mereka harus menerima azab dengan jalan pas. Dan dalam pengertian lain, ayat niki juga menunjukkan bahasa tamsil, artine tiang-tiang sing boten beriman purun iman dhateng Gusti Allah senajana sampun menerima dakwah saking Kanjeng Nabi, maka sesungguhnya mereka itu adalah orang yang tidak bisa melihat kebenaran dan tidak bisa melihat sesuatu pun. Wakila lan den ucapake enten pendapat yang memberi makna lain tentang ayat niku. Ya utawi ayat niku ikhbarun iku aweh wartaan ahwalil kufari saking pira-pira keadaane wong kafir Quraisy. Ayat niku dalam pendapat lain niku menunjukkan tentang berita, tentang kabar yang disampaikan oleh Allah tentang keberadaan orang kafir Quraisy fi jahannama ing dalam neraka jahannam, ing dalam neraka jahannam. Jadi mereka menikmati, apa menikmati? Padahal siksa itu, menikmati apa menerima? Sedang menerima azab yang antara leher sampai kepala ditarik ke atas gara-gara mereka menolak keimanan, menolak kebenaran. Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghsaynahum fahum la yubsirun. Wa ja'alna lan wis ndadekake ingsun min baini aydihim saking ngarepe kaum Quraisy kafir saddan ing buntu wa min khalfihim lan saking burine kaum saddan ing buntu. Fa agsainahum mongko nungkepi ingsun hum ing kaum wa hum mongko utawi kaum la yusiruna iku padha ora iso ningali sapa kaum. Nah niki ayat selajengipun ayat yang merupakan pernyataan bahwa kaum-kaum kafir Quraisy niku adalah kaum yang tidak mau beriman kepada Allah, dan dengan begitu maka orang-orang kafir Quraisy niku ketika berhadapan dengan Nabi Muhammad, di hadapan mereka tidak akan bisa melihat apa-apa, dan di belakang mereka juga mereka tidak bisa bergerak secara leluasa. Lajeng terus Gusti Allah fa'aghsaynahum wa hum la yubsirun, maka kados dawuh Allah niki Allah menutup mereka sehingga mereka tidak bisa melihat. Nazalat usturun hadil ayatu, apa iki ayat fi riwayatin ing dalem sijine riwayat. Ayat waja'alna min baini aidihim niku wonten sabab nuzule. Di antara sabab nuzule niki ngeten. Fi haki Abi Jahlin ing dalem haki Abu Jahal wa sahibihi lan kancane Abu Jahal min Bani Makhzumin saking kabilah Bani Makhzum.
Wadzalika lan utawi riwayat iki anna Aba Jahlin setuhune Abu Jahal halafa iku sumpah sapa Abu Jahal. Hai Abu Jahal niku dos pundi? Lain ra'aitu yakti lamun ningali ingsun Muhammadan ing Muhammad yusolli kang salat sapa Muhammad la ardohanna mongko mecah ingsun roksahu ing sirai Muhammad bil hajari kelawan watu. Fa'atahu mongko teka sapa Abu Jahal hu ing Kanjeng Nabi wa huwa utahe Kanjeng Nabi yusolli iku salat sapa Kanjeng Nabi. Falamma rafa'a mongko nalikane ngangkat sapa Abu Jahal al hajara ing watu salat mongko jimpe yaduhu apa tangane Abu Jahal ila unukihi maring hingga gulune Abu Jahal. Wala saka lan kelet nempel al hajaru apa watu biadihi kelawan tangane Abu Jahal. Falamma ada mongko nalikane bali sapa Abu Jahal ila ashabihi maring kanca-kancane Abu Jahal wa akhbarahum lan nyeritakake sapa Abu Jahal hum ing ashabi bima ra'a kelawan barang kang ningali sapa Abu Jahal sakoto mongko turun mongko nyeblok al hajaru apa niki ngeten terkait kali sabab nuzul ayat waja'al lamim baini aidim sadda wa min khalfim saddam fa asainahum fa hum la yubsirun. Enten setunggal riwayat sing nyritakaken tentang sabab nuzule ayat niki yang terkait kali peristiwae Abu Jahal lan kanca-kancane Abu Jahal saking kabilah Bani Makhzum. Ceritane ngeten bahwa Abu Jahal niku nate bersumpah di hadapan kawan-kawannya. Sumpahe Abu Jahal niku napa? Ya kalau saja saya melihat Muhammad yang sedang sholat di Ka'bah, sekitar Ka'bah, maka kepalanya Muhammad itu akan saya pecah-pecah. Niku sumpai Abu Jahal. Akan saya pecahkan dengan batu. Wis tah tenanan. Jadi sumpai Abu Jahal niku. Niki salah satu sabab nuzul saking ayat niki. Dipun turunaken dening Allah. Artinya Abu Jahal bersumpah, lamun piyambake ketemu Nabi Muhammad sedang sholat, maka terose Abu Jahal akan memecah kepalanya Nabi Muhammad dengan batu. Tibae Abu Jahal niku nggih kepanggih dateng Kanjeng Nabi Muhammad sedang sholat. Nopo yang terjadi? Ketika Abu Jahal siap-siap mengangkat batu yang akan dilempar ke kepala Nabi Muhammad. Tapi tiba-tiba jadi Abu Jahal merasakan stroke. Tangannya niku jempe, tangannya mboten saged bergerak. Mulai tangan kanan sampai ke lehernya niku mboten saged bergerak. Lajeng batu yang semula dibawa oleh Abu Jahal niku ternyata tidak bisa lepas, nempel tentangannya melekat niku. Lajeng gagal piyambake ajenge menyakiti Nabi Muhammad, arepe melempar batu, wong batune mawon kanthil kali tangane, lajeng tangane niku stroke. Tangan sampai ke atas ke lehere Abu Jahal niku mengalami stroke. Lajeng akhirnya Abu Jahal niku balik madul ten konco-koncone dan memberitahukan bahwa dia sebenarnya ingin melempar batu sesuai dengan sumpahnya, tapi ketika dia mengangkat batu, tiba-tiba tangannya itu stroke. Sampai mulai tangan ke atas ke leher. Niku diceritakan Abu Jahal datang konco-koncone. Termasuk juga ketika Abu Jahal niku cerita kawontenan ingkang kados mekaten menika, tiba-tiba datanglah seorang laki-laki dari kabilah Bani Makhzum.
Faqala rajulun mongko ngucap rajulun sapa wong lanang mim Bani Makhzumin saking Bani Makhzum, ana utawi ingsun aktuluhu iku bakal mateni ingsun hu ing Nabi Muhammad bihadzal hajari kelawan watu iki. Fa'atahu mongko teka sapa rajul hu ing Kanjeng Nabi wa huwa utawi Kanjeng Nabi yusolli iku salat sapa Kanjeng Nabi. Fa'arada mongko ngarepake sapa rajul ayar miyahu ing tombalang sapa rajul hu ing Kanjeng Nabi bil hajari kelawan watu. Fa'ama mongko mbutaake Allahu sapa Gusti Allah taala basarahu ing peningale rajul. Faja'ala mongko tumandang sapa rajul yasma'u iku ngrungu sapa rajul sautahu ing suarane Kanjeng Nabi alaihi salam wala yarahu lan ora iso ningali sapa rajul hu ing Kanjeng Nabi. Faraja'a mongko bali sapa rajul ila ashabihi maring kanca-kancane rajul. Falam yarahum mongko ora ningali sapa rajul hum ing ashabi hatta naduhu hingga padha ngundang sapa ashabihi ing rajul. Faqalu mongko ngucap sapa ashabihi ma sonakta ing apa sonakta agawe sira. Qala ngucap sapa rajul ma ra'aituhu ora ningali ingsun hu ing Muhammad lakin sami itu tetapine sami itu ngrungu ingsun sautahu ing suarane Muhammad. Wahala lan ngaling-ngalingi baini ing antarane ingsun wa bainahu lan antarane Muhammad sayun apa suwiji-wiji kahayati al-ijli kaya tingkai pedet. Pedet niku anak sapi niku. Yanfuhu kang ngipat-ngipatake apa al-ijli bidanabihi kelawan buntute al-ijli. Walau danau tu lan lamuno marek ingsun minhu saking ijli la akalani mongko nyekti mangan sapa al ijli ni ing ingsun. Wa ba'da dzalika lan sawuse mengkono-mengkono tingkai rajul kulama arada Abu Jahlin niki ngeten mawon. Niki wau kan pertama Abu Jahal niku badhe menyiksa Kanjeng Nabi dengan cara melempar batu. Tapi begitu Abu Jahal sumerep Nabi sholat dan sekitar Ka'bah, ternyata Abu Jahal mboten saged mengangkat batu yang direncanakan untuk melempar kepala Nabi Muhammad. Tiba-tiba tangane Abu Jahal niku stroke. Stroke mulai dari tangan sampai ke leher ke atas. Terus piyambake balik ten kanca-kancane, cerita dateng kanca-kancane, pada saat cerita ten kanca-kancane niku wau enten salah seorang sing muncul dari Bani Makhzum niku sagah lan terose siap saya yang akan membunuh Muhammad dengan batu ini. Batu yang dibawa oleh Abu Jahal yang awalnya adalah ketika Abu Jahal itu stroke itu ternyata di tangannya Abu Jahal. Tetapi ketika Abu Jahal madul konco-koncone muncul seorang dari Bani Makhzum yang katanya siap untuk membunuh Nabi Muhammad dengan batu yang telah dibawa oleh Abu Jahal. Maka orang ini segera mendatangi Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi itu sholat. Dan ketika laki-laki dari Bani Makhzum niki hendak melempar batu itu ke kepalanya Nabi Muhammad, tiba-tiba Allah membutakan penglihatan laki-laki ini. Sehingga praktis tiang laki-laki ini mboten saged ningali dateng Nabi Muhammad, piyambake cuman saged ngrungokake suarane Kanjeng Nabi Muhammad tapi mboten sumerep Nabi Muhammad niku ten pundi. Piyambake mboten sumerep keberadaan Nabi Muhammad. Lajeng akhirnya piyambake wangsul dateng kanca-kancane kados Abu Jahal kala wau. Ternyata di hadapan teman-teman mereka laki-laki niku wau ugi mboten saged ningali kanca-kancane laki-laki niku wau. Sampai konco-koncone niku memanggil bolak-balik tapi tiang laki-laki niku wau mboten saged nyumrapi. Akhirnya sedaya konco-koncone niku wau nangleti apa yang terjadi denganmu? Apa yang
telah kau lakukan sampai kau dalam keadaan buta seperti ini. Lajeng tiyang jaler niku wau jawab ngeten. Saya semula berniat untuk melempar batu ke kepalanya Muhammad, tapi ternyata saya tidak bisa melihatnya. Saya mendengar suaranya, tetapi di depan saya, antara saya dengan Muhammad, itu seolah-olah ada tabir yang membatasi sehingga tidak bisa melihat Muhammad. Tabir yang membatasi itu ibaratnya seperti anak sapi, pedet, yang selalu menggerak-gerakkan ekornya di hadapan saya, dan andaikan saya mendekat ke anak sapi itu akan memakanku. Ini adalah keadaan yang dirasakan oleh salah seorang laki-laki pendukung Abu Jahal dari kalangan dari kabilah Bani Mahzum. Wa ba'da dzalika lan sawuse mengkono-mengkono tingkai rajul kulama arada Abu Jahlin semangsane ngarepake sapa Abu Jahal Muhammadan ing Muhammad alaihi salatu wassalam layak diru iku ra kuwasa sapa Abu Jahal ayyarahu ing yen to ningali sapa Abu Jahal. Ternyata setelah dapat cerita dari kedua orang niki wau, dari orang dari Bani Mahzum, ternyata Abu Jahal juga masih punya keinginan untuk membantai dan membunuh Nabi Muhammad. Ternyata dia tidak mampu untuk melihat Nabi Muhammad. Nah, krana niki sabab nuzul yang lain panjang, mongko kita terusaken benjing wafi riwayatin nazalat niki terusane benjing. Demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladzi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih 'alana wararabatin lana fitinina Rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladzi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fiti. Al-Fatihah.